So we follow from yesterday page for Khmer Pali 266. Khmer Pali 266, Romanized Pali 419, Romanized 419, Thai Pali 490, Thai 490, Bengali 461, Bengali 461, Devanagari 363. Bengali, Devanagari 363. For Burmese Pali 840, Sinhalese 212. So I would like to pass the mic to our Cambodian Venerable Dr. Sam Chun Lee to start to do Tirana Puja, and then we gonna start from Cambodia first. Anumodanīya. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vandāmi cetayaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātumahābuddhaṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sādhi. Iccevamantanamāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. So we start now? 10 minutes? 10 more minutes. 10 more minutes, right? Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānāni dhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettā jināsambhūsekavvidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Okkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhīvaṃ anthībhisaṅkhatamano jitavā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahatthaṃ paṇḍitena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca jayantaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ណា សូមប្រគេនដល់សម្រាប់ខ្មែរយើង កណា មុនសូត្រនៅទំព័រ 267 នៅគ្នាប 104 ចាប់ពីគ្នាប 104 រហូតដល់គ្នាប 105 ណា យើងសូត្រពីរគ្នាប គ្នាប 104 និងគ្នាប 105 យើងបញ្ចប់ត្រឹម paññattaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti នៅទំព័រ 272 ណា សូមអរគុណ សូមនិមន្ត។ I would like to invite Dr. Sam Chun Lee to start our Cambodian chanting. Tatiyaṃ sikkhāpadaṃ dena samayena buddho bhagavā vesāliyā viharati mahāvane goṭāgirāsālāyaṃ. Tena kho pana samayena vesāliyaṃ paṇītānaṃ bhattānaṃ bhattā parivārajikā atthaṭṭhitā honti. Atha kho aññatarā sattarañca sakammakārassa etadahosi: Na kho idaṃ okāraṃ bhavissati yathā ime manussā sakaccaṃ bhantaṃ karonti yannūnehyaṃ pi bhantaṃ kareyyanti. Atha kho so taranto kammakāro yena kila paṭigho tenupasaṅkami, upasaṅkamintvā taṃ kila paṭighaṃ etadavoca: Icchāmahaṃ ayyappaṃ saṃ bhikkhusaṅghassa bhantaṃ kātuṃ. Tehi me vedanti so bhikkhu kila paṭigho saṇṭho hoti pasanno. Tasākammassa atirekaṃ vedanaṃ adese atha kho so taranto kammakāro yena bhikkhave tenupasaṅkami. Upasaṅkametvā bhagavantaṃ abhiva devā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno so taranto kammakāro bhagavantaṃ etadavoca: Adivase me bhante bhagavā svātanīyabhattaṃ saddhaṃ bhikkhusaṅghena te mahā āvuso bhikkhusaṅgho cīnīhi te hotu bhante mahābhikkhusaṅgho bahū me paṭirīpatiyantā paṭirāmisakkena paripūressantīti. Adivase bhagavā bhiyyavena atha kho so taranto kammakāro bhagavato adivesanaṃ vadetvā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkāmi. Āsuṃ kho bhikkhū tarantenaṃ kiraṃ kammakāreṇa svātanāya buddhappamokho bhikkhusaṅgho nimantito paṭirāmisakkena peyya paripūressantīti. Te kālasseva bhadeyya caritvā bhuñjaṃsu āsuṃ kho manussā tenaṃ kirakammakāreṇa buddhappamokho kho nimantito te te tarantassa kammakārassa ghātanīyaṃ bhojanīyaṃ abhihāraṃsu atha kho to kammakāro taṃ saratiyā accayena paṇītaṃ ghātanīyaṃ yaṃ paṭiyāti. Petvā bhagavato kālaṃ āroca pese kālo bhante nanditaṃ bhaddante. Atha kho bhagavā bhagavī Pubbabhāsamayaṃ nivesetvā pañcacīvarameti. Yena tassa tarantassa kammakārassa nivesanaṃ. Anupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdati. Santaṃ bhikkhusaṅghena atha kho so taranto kammakāro bhaṇḍake bhikkhu parivajjati. Bhikkhu evamahaṃ so dukkaṃ āvusoti, dukkaṃ āvusoti. Hete bhante ayaṃ taranto kammakāro te dukkaṃ dukkaṃ paṭiggaṇ mi khadaniyaṃ bhojaniyaṃ pariyantaṃ. Na hatha bhante yāva tiṭṭhantena kho mayaṃ etaṃ karaṇādukkaṃ dukkaṃ paṭiggaṇhāma. Kālasseva paṇḍeya carantvā bhuñjamhā tena mayaṃ paṭiggaṇhāmāti. Atha kho so taranto kammakāro uyyāyate khayyate vipāke te kataṃ hi niyamā bhadantā nimantitā aññatra bhuñjissan tena cāhaṃ paṭipālo yāva tiṭṭhaṃ tiṭṭhanti. So saṅgho bhikkhu tassa tarantassa kammakārassa ujjhāyantassa khayyantassa vipāke tassa. Ye te bhikkhū appañcāpete ujjhā khayyante vipāke te kataṃ hi niyamā bhikkhū aññatra nimantitā aññatra bhuñjissantīti. Paccañca kiriyaṃ bhikkhave bhikkhū aññatra nimantitā aññatra bhuñjissantīti. Saccaṃ bhagaveti vikārehi buddho bhagavī kataṃ hi niyamāti bhikkhave mukhapurisa aññatra nimantitā aññatra bhuñjissanti. Netaṃ bhikkhave Appasannānaṃ vippasādi, yapasannānaṃ vippayo, vyape. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathāparaṃpara bhojanenaṃ pācittiyo. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti. Aññataro bhikkhu piṇḍapātaṃ atiyāya, yena so bhikkhu tenupasaṅkami, upasaṅkametvā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Bhuñjītha āvuso te alaṃ āvuso atthi me vācāti. Tasaṃ bhikkhuno piṇḍapāto ussuri. Yattha so bhikkhu na cantarūpaṃ bhuñjī. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmaṃ nidāne etasmaṃ pakaraṇe dhammaṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Niyamī bhikkhave gilānena bhikkhunā parampara bhojanaṃ bhuñjituṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyya yathāparampara bhojane aññatra samayā pācunti. Yaṃ tadhāyaṃ samayo gilānasamayo ayaṃ tattha samayo ti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Next to the Bangladesh sound, please. Hello, hello. Hello. Bangladesh, hello. 223 এবং 463। আপনারা একের সাথে বলুন। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa cīvaradānasamaye sacīvaravattaṃ paṭiyyādetvā bhikkhū nimantenti. Bhuñjitvā cīvarena assādusamaddhiṃ bhikkhu kakaudsayayanādivasenti. Paṭikkitaṃ bhagavatā pārapabhojananti. Cīvaraṃ pariyantaṃ uppajjati bhagavato idhamātaṃ arosesuṃ. Anujjanāmi bhikkhave cīvaradānasamaye paramparabhojanaṃ bhuñjituṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddisetaṃ. Paramparabhojane ñayaṭṭha samayo pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo ayaṃ tattha samayoti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena manussacīvarakārake bhikkhu vattena nimantenti. Bhikkhu kukkuccāyatadivasenti. Paṭikkitaṃ bhagavatā paramparabhojananti. Bhagavato idhamātaṃ arosesuṃ. Anujjanāmi bhikkhave cīvarakārasamaye paramparaṃ bhojanaṃ bhuñjituṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddisetaṃ. Paramparabhojane aññatra samayo pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakāyasamayo ayaṃ tattha samayoti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paṇītaṃ hoti. Atha kho bhagavā pubbabhāṇasamayaṃ nivāsetvā pattacīvarakammadāya āyasmatā Ānandena paccasamayena yena aññataraṃ kulaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho te manussā bhagavato ca āyasmato ca Ānandassa bhojanaṃ adaṃsu. Āyasmā Ānando kukkujāyanto na paṭiggaṇhāti. Gaṇhāhi Ānandāti. Alaṃ bhagavā atthi me bhattapassāti. Tena Ānanda vikkhipetvā gaṇhāhīti. Atha kho bhagavā ekasmiṃ nidāne ekasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ katthaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Anujānāmi bhikkhave vikkhipetvā paramparā bhojanaṃ bhuñjitaṃ. Evaṃ ca pana bhikkhave vikkhipetabbaṃ mayhaṃ bhattapassāsaṃ hitaṃ nāmassa dhammeti. Paramparā bhojanaṃ nāma pañcasānaṃ bhojanānaṃ aññatarena bhojanena nimantinto taṃ ṭhapetvā ayaṃ pañcasānaṃ bhojanānaṃ aññataraṃ bhojanaṃ bhuñjāti. Etaṃ paramparā bhojanam nāma aññātasamayāti ṭhapetvā samayaṃ. Gilānasamayo nāma na sakkoti. Ekāsane nisinno yāvadatthaṃ bhuñjitvaṃ gilānasamayoti bhuñjitabbaṃ. Cīvaradānasamayo nāma anaṭṭhante kaṭhinavassānassa pacchimamāso aṭṭhante kaṭhine pañcamāsa cīvaradānasamayoti bhuñjitabbaṃ. Cīvarakārasamayo nāma cīvare kariyamāne cīvarakkhaṇasamayoti, bhuñjitabbaṃ. Āyasmayo bhuñjissāmīti paṭiggaṇhāti, āpattidukkhaṭṭhassa ajjuhāri, ajjuhāri, āpattipācittiyassa. Paramparabhojane paramparabhojasanāhi aññatra samayā bhuñjanti, āpattipācittiyassa. Paramparabhojane byamatiko aññatra samayā bhuñjanti, āpattipācittiyassa. Paramparabhojane nāparamparabojanasāhi aññatra samayā bhuñjanti, āpattipācittiyassa. Nāparamparabojanane paramparabojanasāhi āpattidukkhaṭṭhassa. Nāparamparabojanane byamatiko āpattidukkhaṭṭhassa. Nāparamparabojanane nāparamparabojanasāhi anāpatti. Anāpattisamaye vikappetvā bhuñjanti dvetayo nimantaṇe ekatu bhuñjanti. Nimantaṇapaṭipattiyā bhuñjanti sakalena gāmena nimantito tasmiṃ gāme yattha katthaci bhuñjati. Sakalena phūkena nimantito tasmiṃ phūke yattha katthaci bhuñjanti. Nimantiyamāno bhikkhuṃ gahessāmīti bhaṇati. Nicca bhante, sakalo bhante, pacchike upāsatike paṭipatike pañca bhojanāni ṭhapetvā sabbattha anāpatti ummattakassa adhikamikassāti. Paramparabhojanaṃ sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Tatiyaṃ. Sādhu. Sādhu, sādhu, sādhu. Next to the Thai sound. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kānamātu sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena kānamātā upāsikā saddhā hoti pasannā kānagāmake aññatarassa purisassa dinnā hoti. Atha kho kānamātu gharaṃ agamāsi kenaci deva karaṇīyena. Atha kho kānāya sāmiko kānāya santike duttaṃ pahesi āgacchatu kānā icchāmi kānāya āgacchanti. Atha kho kānamātā upāsikā kismiṃ viyarittahatthaṃ gantunti bhuvaṃ pacipakke bhuve aññataro piṇḍacāriko bhikkhu kānamātāya upāsikāya nivesanaṃ pāvisi. Atha kho kānamātā upāsikā tassa bhikkhuno bhuvaṃ dāpesi. So nikkamitvā aññassa ācikkhitassāpi bhuvaṃ dāpesi. So nikkamitvā aññassa ācikkhitassāpi bhuvaṃ dāpesi. Yathāpātiyattaṃ bhuvaṃ palighayaṃ agamāsi. Dutiyampi kho kānāya sāmiko kānāya santike duttaṃ pahesi āgacchatu kānā icchāmi kānāya āgatanti. Dutiyampi kho kānamātā upāsikā kismiṃ viyarittahatthaṃ gantunti bhuvaṃ pacipakke bhuve aññataro piṇḍacāriko bhikkhu kānamātāya upāsikāya nivesanaṃ pāvisi. Atha kho kānamātā upāsikā tassa bhikkhuno bhuvaṃ dāpesi. So nikkamitvā aññassa ācikkhitassāpi bhuvaṃ dāpesi. Sopi nikkamitvā aññassa ācikkhitassāpi bhuvaṃ dāpesi. Yathāpātiyattaṃ bhuvaṃ palighayaṃ agamāsi. Tatiyampi kho kānāya sāmiko kānāya santike duttaṃ pahesi āgacchatu kānā icchāmi kānāya āgataṃ. Sace kānā nāga ācissati ahaṃ aññaṃ pajāpatiṃ ānesāmīti. Tatiyampi kho kānamātā upāsikā kismiṃ viyarittha hatthaṃ ghantunti pūvaṃ paṭipakkhe pūve aññataro piṇḍacāriko bhikkhu kānamātāya upāsikāya nivesanaṃ bhāvisi. Atha kho kānamātā upāsikā tassa bhikkhuno pūvaṃ dāpesi so nikkamitvā aññassa ācikkhitassāpi pūvaṃ dāpesi sopi nikkamitvā aññassa ācikkhitassāpi pūvaṃ dāpesi yathāpati yataṃ pūvaṃ parikkayaṃ akhamāsi. Atha kho kānāya sāmiko aññaṃ pajāpatiṃ ānesi. Assosi kho kānā tena kira purisena aññā pajāpati ānītāti sā rodanti aṭṭhāsi. Atha kho bhagavā pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya yena kānamātāya upāsikāya nivesanaṃ tenupasaṅkami upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho kānamātā upāsikā yena bhagavā tenupasaṅkami upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho kānamātaraṃ upāsikaṃ bhagavā etadavoca: Kissāyaṃ kānā rodatīti. Atha kho kānamātā upāsikā bhagavato etamatthaṃ ārocesi. Atha kho bhagavā kānamātaraṃ upāsikaṃ dhammiyā kathāya santhāsetvā samādapetvā samuttejetvā sampahaṃsetvā uṭṭhāyāsanāpakāmi. Tena kho pana samayena aññataro satto rājagahapatiyā lokaṃ gantukāmo hoti. Aññataro piṇḍacāriko bhikkhu taṃ satthaṃ piṇḍāya bhāvisi. Aññataro upāsako tassa bhikkhuno sattuṃ dāpesi so nikkamitvā aññassa ācikkhitassāpi sattuṃ dāpesi so nikkamitvā aññassa ācikkhitassa Tassāpi sattuṃ ṭhāpesi yathāpatiyattaṃ pātheyyaṃ parikkhāyaṃ akhamāsi. Atha kho so upāsako te manusse etadavoca: Ajjunno ayya āgametha yathāpatiyattaṃ pātheyyaṃ ayyānaṃ dinnaṃ pātheyyaṃ paṭiyaṭṭhessāmīti. Nāyo sakko āgametuṃ payatto satthoti akhamaṃsu. Atha kho tassa upāsakassa pātheyyaṃ paṭiyaṭṭhetvā pacchā gacchantassa corā acchindīnsu manussā ujjhāyanti khīyanti vibhajenti. Kathaṃ hi nāma samayassā kayaputtiyā namattaṃ jānitvā paṭiggahessanti. Ayaṃ imesaṃ datvā pacchā gacchanto corehi acchinnoti. Assosuṃ kho bhikkhu tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vibhajentānaṃ. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Tena hi bhikkhave bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññapessāmi dasa atthavase. Paṭicca saṅghasuṭṭhutāya saṅghabhāsuttāya vinayānodāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Sādhu. Sādhu. Next to Sri Lanka Sound, please. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūjehi vā maḍḍhehi vā hi bhaddū pācāreyya. Ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipattapūrā paṭiggahetabbā. Tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ dvattipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā Kho hi sandhiṃ saṃ vibhajitabbaṃ. Ayaṃ tattha sāmīcīti. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagatanti. Kulaṃ nāma cattāri kulāni khattiya brāhmaṇakulaṃ, vessakulaṃ, suddhakulaṃ. Upagatanti tattha upagataṃ. Pūvaṃ nāma yaṃ kiñci pahīna katthāya paṭiyantaṃ. Mattaṃ nāma yaṃ kiñci pāteyyaṭṭhāya paṭiyantaṃ. Ahi haṭṭhuṃ pavāreyyāti. Yāvatakaṃ icchasi tāvatakaṃ gaṇhāhīti. Ākaṅkhamānenāti. Ākaṅkhamānena. Dvattipattapūrā paṭiggahetabbāti. Dvetayo pattapūrā paṭiggahetabbā. Tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyyāti, tattuttariṃ paṭiggaṇhāti āpatti pācittiyassa. Dvattipattapūre paṭiggahetvā tato nikkhantena bhikkhuṃ panisitvā ācikkhitabbā. Amutra mayā dvattipattapūrā paṭiggahitā. Mā kho tattha paṭiggaṇhīti. Sace phassetvāna ācikkhati āpatti dukkhaṭassa. Sace ācikkhite paṭiggaṇhāti āpatti dukkhaṭassa. Tato nīharitvā bhikkhū hi sandhiṃ saṃvibhajitabbanti. Paṭikkhamanaṃ haritvā saṃvibhajitabbaṃ. Ayaṃ tattha sāmīcīti. Ayaṃ tattha anudhammatā. Atirekadvattipattapūre atirekasaññī paṭiggaṇhāti āpatti pācittiyassa. Atirekadvattipattapūre vematiko paṭiggaṇhāti āpatti pācittiyassa. Atirekadvattipattapūre ūnakasaññī paṭiggaṇhāti āpatti pācittiyassa. Ūnakadvattipattapūre atirekasaññī āpatti dukkhaṭassa. Ūnakadvattipattapūre vematiko āpatti dukkhaṭassa. ūnakadvattipattapūre ūnakasaññī anāpatti. Anāpattidvattipattapūre paṭiggaṇhāti. Ūnakadvattipattapūre paṭiggaṇhāti. Na pahīnakatthāya, na pāṭeyyatthāya, paṭiyantaṃ denti. Pahīnakatthāya vā, pāṭeyyatthāya vā, paṭiyantasesakaṃ denti. Gamane paṭipassaddo denti. Ñātakānaṃ pavāritānaṃ saññassatthāya attano dhanena ummattakassa ādikammikassāti. Khānamātu sikkhāpadaṃ catutthaṃ. Sādhu. Next to Indian sound from India. Paṭhama pavāraṇā sikkhāpadaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhama pavāraṇā sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena aññataro brāhmaṇo bhikkhu nimantetvā bhojesi. Bhikkhū bhuttā vippavāritā ñātikulā niggantvā ekañce bhuñjissuṃ ekañce piṇḍapātaṃ ādāya āgamansu. Atha kho so brāhmaṇo paṭivissake etadavoca: Bhikkhū mayā aññāsantappitā, etha tumhepi santapessāmīti. Te evamahaṃsu. Kiṃ tvaṃ añño amhe santappessasi? Yepi tayā nimantitā, tepi amhākaṃ garāni. Āgantvā ekañce bhuñjisū. Ekā ce piṇḍapātaṃ ādāya āgamansūti. Atha kho so brāhmaṇo ujjhāyati khiyyati vipāceti. Kataññināma bhadantā amhākaṃ ghare bhuñjitvā aññatra bhuñjissanti. Na cāhaṃ paṭibbalo yāvadatthaṃ dātunti. Assosuṃ kho bhikkhu tassa brāhmaṇassa ujjhāyantassa khiyyantassa vipācintassa ete bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khiyyanti vipācinti. Kataññināma bhikkhū bhuttāvi pavāritvā aññatra bhuñjissantīti. Saccaṃ kira bhikkhave bhikkhū bhuttāvi pavāritā aññatra bhuñjantīti. Saccaṃ bhagavāti. Vigarahi buddho bhagavā kataññināma te bhikkhave moghappurisā bhuttāvi pavāritā aññatra bhuñjissanti. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddisseyyātha. Yo pana bhikkhu bhuttāvi pavārito khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyanti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena bhikkhu gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṇīte piṇḍapāte niharanti. Gilānānaṃ cittarūpaṃ bhuñjanti. Tāni bhikkhu chaṭṭhenti. Assosi kho bhagavā uccāsaddaṃ mahāsaddaṃ kākoravassaddaṃ sutvāna āyasmantaṃ ānandaṃ āmantesi. Kiṃ nu kho so ānanda uccāsaddo mahāsaddo Kakorava saddoti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato etamatthaṃ ārocesi. Bhuñjeyyuṃ pana ānanda bhikkhū gilānā atirittanti. Na bhuñjeyyuṃ bhagavāti. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Anujānāmi bhikkhave gilānassa ca agilānassa ca atirittaṃ bhuñjituṃ. Evañca pana bhikkhave atirittaṃ kātabbaṃ. Alametaṃ sabbanti. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu bhūtāvi pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Now take a break. The break 15 minutes. Next, the village from Nepal, Myanmar, Laos and Vietnam, from four countries. Take the tea break, take a break, 15 minutes. Hello. So we take a little bit break. After the Venerable Mahasangha from each country today lead the chanting country by country. As today, the chanting led by international, that mean Mahasangha from each country, all lead the chanting today. So at the first session, start from Cambodia, and then Bangladesh, and then Thai, Sri Lanka, and India. And we break a little bit, and then after that, we're gonna invite Mahasangha from Nepal to lead the chanting continually. This is what we show the harmony, solidarity, unity, togetherness among the Sangha. As our Lord Buddha said, "Sukhā saṅghassa sāmaggī." Happy is the harmony, unity among the Sangha. So we are here under the shade of the Bodhi tree. Mahasangha from 11 countries sit together peacefully under the shade of the Bodhi tree to show togetherness, unity among the Sangha. And also samaggānaṃ tapo sukho. The happy is those who practice the harmony. Happy is those who practice the harmony. So before we gonna hand the mic to Venerable from Nepal to continue to chant, I would like to invite our traditional chanter, Mr. Teng Mun Tem, to chant in our tradition a little bit. Okay. Anumodanā. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhūmi cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ. kāyaṃ vācāya sādhu vo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. សូមអនុមោទនា Thank you so much, Mr. Teng Bun Tem, for chanting the kind of deity invitation to invite the deity, the celestial being, to come here to listen to the chanting of Vinaya Pitaka of Venerable Mahasangha. So later on, I gonna invite Mahasangha from Nepal to continue the chanting. Anumodanā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo panādi yo yādiso bhikkhūti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto bhikkhūti. Vuṭṭhāvi nāma pañcannaṃ bhojanānaṃ aññataraṃ bhojanaṃ antamaso kusaggenāpi vuttaṃ hoti. Pavārito nāma asanaṃ paññāyati, bhojanaṃ paññāyati, hatthapāse ṭhito abhiharati, paṭikkhepo paññāyati, anatirittaṃ nāma akappiyakataṃ hoti, appaṭiggahitakaṃ hoti, anu ākāse kataṃ hoti, abhūtā vinā kataṃ hoti, bhūtā vinā pavāritena, āsanā uṭṭhitena kataṃ hoti, alametaṃ sabbanti avuttaṃ hoti, na gilānatiretaṃ hoti, etaṃ anatiretaṃ nāma. Atiretaṃ nāma kappiyakataṃ hoti, paṭiggahitakataṃ hoti, uccārikataṃ hoti, hatthappāde kataṃ hoti, bhūtā vinā kataṃ hoti, bhūtā vinā pavāritena, āsanā pavuṭṭhitena kataṃ hoti, alametaṃ sabbanti uttaṃ hoti, gilānatiretaṃ hoti, etaṃ atiretaṃ nāma. Khādanīyaṃ nāma pañca bhojanāni, yāmakālikaṃ sattāhakālikaṃ yāvajīvikaṃ ṭhapetvā avasesaṃ khādanīyaṃ nāma. Bhojanīyaṃ nāma pañca bhojanāni, odano kummāso sattu maccho maṃsaṃ, khādissāmi bhuñjissāmīti paṭiggaṇhāti, āpattidukkatassa ajjohāre ajjohāre āpattipācittiyassa anatirittasañño khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādati vā bhuñjati vā āpattipācittiyassa anatiritte vematiko khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādati vā bhuñjati vā āpattipācittiyassa anatiritte atirittasaññe khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādati vā bhuñjati vā āpattipācittiyassa. Yāmakālikaṃ Sattahākālikaṃ yāvajīvikaṃ āhāratthāya paṭiggaṇhāti. Āpatti dukkaṭassa accohāre, accohāre, āpatti dukkaṭassa atiritte anatirittasaññe āpatti dukkaṭassa atiritte vematiko āpatti dukkaṭassa atiritte atirittasaññe anāpatti. Anāpatti atirittaṃ kārāpetvā bhuñjati. Atirittaṃ kārāpetvā bhuñjissāmīti paṭiggaṇhāti. Aññassa dāya haranto gacchati. Gilānassa sesakaṃ bhuñjati. Yāmakālikaṃ sattāhakālikaṃ yāvajīvikaṃ satipaccaye paribhuñjati. Uttamakassa ādikammikassāti. Paṭhamapavāraṇasikkāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Pañcamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Next to the Bhikkhu Sangha from Myanmar, Myanmar Sound. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dutiyaṃ pavāraṇasikkāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena dve bhikkhū kosalesu janapade sāvatthe attānamaggappaṭipannā honti. Eko bhikkhu anācāraṃ ācarati. Dutiyo bhikkhu taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Mā ūso evarūpamākāsi, netaṃ kampatīti. So tasmiṃ upanandi. Atha kho te bhikkhū sāvatthiṃ āgamansu. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññatarassa puggassa saṅghapattaṃ hoti. Dutiyo bhikkhu puttavi pavārito hoti. Upanatto bhikkhu ñātikulaṃ gantvā piṇḍapātaṃ ādāya yena so bhikkhu tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Bhuñjāhi āvusoti. Alaṃ āvuso, paripuṇṇomīti. Sundaro āvuso, piṇḍapāto bhuñjāhīti. Atha kho so bhikkhu tena bhikkhunā nibbīliyamāno taṃ piṇḍapātaṃ bhuñji. Upanatto bhikkhu taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Tvampi nāma āvuso maṃ vattabbaṃ maññasi, yaṃ tvaṃ puttavi pavārito anatirittaṃ bhojanaṃ bhuñjasīti. Nānu āvuso ācikkhitabbandhi. Nānu āvuso pucchitabbandhi. Atha kho so bhikkhu bhikkhūnaṃ etamatthaṃ āroceti: Ye te bhikkhu appecchā, te ujjhāyanti, khīyanti, vipassenti. Kataṃ hi nāma bhikkhu bhikkhuṃ puttaviṃ pavāritaṃ anatirittena bhojanena abhihaṭṭhuṃ pavārissatīti. Saccaṃ kira tvaṃ bhikkhu bhikkhuṃ puttaviṃ pavāritaṃ anatirittena bhojanena abhihaṭṭhuṃ pavārisīti. Saccaṃ bhagavāti. Vikarahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma tvaṃ mokkhappurisa bhikkhuṃ puttaviṃ pavāritaṃ anatirittena bhojanena abhihaṭṭhuṃ pavārissasi? Netaṃ mokkhappurisa appasandanā vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttaviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti. Jhānaṃ āsādanā bhikkhu buddhasmiṃ pācittiyanti. Yo panāti, yo yāti so bhikkhūti, ayaṃ imasmiṃ atthè adhipato bhikkhūti. Bhikkhuṃti aññaṃ bhikkhuṃ buddhavināma byañjanaṃ bhojanānaṃ aññataraṃ bhojanaṃ antamaso kusakkenapi bhuttaṃ hoti. Pavārito nāma āsanaṃ paññāyati, bhojanaṃ paññāyati, hatthapāse ṭhito abhiharati, paṭikkhepo paññāyati. Anatirittaṃ nāma akapiyyagataṃ hoti, apaṭiggahitakaṃ hoti, anuccāritakaṃ hoti, ahatthapāsegataṃ hoti, abuddhavināgataṃ hoti. Buddhavinā pavāritena āsanavuṭṭhitena kataṃ hoti. Alametaṃ sabbanti avuttaṃ hoti. Na gilānatirittaṃ hoti. Etaṃ anatirittaṃ nāma. Karaṇīyaṃ nāma pañcabhojanāni yāmakālikaṃ satthahakālikaṃ yāvajīvikaṃ ṭhapetvā avasesaṃ karaṇīyaṃ nāma. Bhojanīyaṃ nāma pañcabhojanāni odano komāso satumicco maṃsaṃ abhihaṭṭhuṃ pavāreyāti yāvatakaṃ icchasi tāvatakaṃ gaṇhāhīti. Jānāti nāma sāmaṃ vā jānāti aññaṃ vā tassa āroceti, so vā āroceti, āsādanā bhikkhūti. Iminā imaṃ sotissāmi, sārissāmi, paṭisotissāmi, paṭisārissāmi, maṅgaṃ karissāmīti abhiharati. Āpatti dukkaṭassa. Tassa vacanena khādissāmi, bhuñjissāmīti paṭiggaṇhāti. Āpatti dukkaṭassa. Icchōhāre, icchōhāre, āpatti dukkaṭassa. Bhojanapariyosāne āpatti pācittiyassa. Pavārite pavāritasiññe anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreti. Āpatti pācittiyassa. Pavārite vīmatiko anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreti. Āpatti dukkaṭassa. Pavārite Appavāritasaññī anatirikkena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreti anāpatti. Yāmakālikaṃ sattāhakālikaṃ yāvajīvikaṃ āhāratthāya abhiharati āpatti dukkaṭassa. Tassa vacanena khādessāmi bhuñjissāmīti paṭiggaṇhāti āpatti dukkaṭassa. Icchohāre icchohāre āpatti dukkaṭassa. Appavārite pavāritasaññī āpatti dukkaṭassa. Appavārite vipattiko āpatti dukkaṭassa. Appavārite appavāritasaññī anāpatti. Anāpatti atirittaṃ kārāpetvā ceti. Atirittaṃ kārāpetvā bhuñjāyīti ceti. Aññasatthāya haranto gicchāyīti ceti. Gilānassa sessakaṃ ceti. Yāmakālikaṃ sattāhakālikaṃ yāvajīvikaṃ satthipaccayena paribhuñjāti ceti. Ummattakassa āṭikammikassāti. Dutiyapavāraṇā sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Chatthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. The next round going to Lao ນະ Lao Bhikkhu Sangha. ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง ฮัลโหล Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vikālabhojanasikkkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpetena kho pana samayena rājagahe kilākasamatso hoti sattarasavakkiyā bhikkhū kilākasamassaṃ dassanāya āgamaṃsu manussā sattarasavakkiyā Chetvā bhuñjitvā khaṇḍanīyaṃ aṭṭhaṃsu sattarasavakkiyā bhikkhū khaṇḍanīyaṃ ādañca ārāmaṃ gantvā sabbakkiye bhikkhū etadavocuṃ: Gaṇhātha āvuso khaṇḍanīyaṃ khaṇḍathāti. Kuto tumhehi āvuso khaṇḍanīyaṃ laddhanti sattarasavakkiyā bhikkhū sabbakkiyānaṃ bhikkhūnaṃ etamatthaṃ ārocesuṃ. Kiṃ pana tumhe āvuso vikāle bhojanaṃ bhuñjathāti. Evamāvusito sabbakkiyā bhikkhū avassayanti khiyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma sattarasavakkiyā bhikkhū vikāle bhojanaṃ bhuñjissantīti. Atha kho sabbakkiyā bhikkhū bhikkhūnaṃ etamatthaṃ ārocesuṃ: Ye te bhikkhū appicchā, te ussāyanti khiyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma sattarasavakkiyā bhikkhū vikāle bhojanaṃ bhuñjissantīti. Saccaṃ kila tumhe bhikkhave vikāle bhojanaṃ bhuñjathāti. Saccaṃ bhagavāti. Viharati buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma tumhe mokkhappurisa vikāle bhojanaṃ bhuñjissatha. Netaṃ mokkhappurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyanti. Yo panatthi yo yādiso bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto. Okhahamanāgādaniyaṃ nāma pañcabhojanāni yāmakārikaṃ sattāhārakārikaṃ yāvajīvikaṃ ṭhapetvā avasesaṃ gādaniyaṃ nāma bhojaniyaṃ nava pañcabhojanāni odano kummaso sattumasso maṃsaṃ khādissāmi bhuñjissāmīti paṭiggaṇhāti āpattidukkha tassa ajjhohāre ajjhohāre āpattipācittiyā savikāle vikālasaññī khādaniyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khādati vā bhuñjati vā āpattipācittiyā savikāle vematiko khādaniyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khādati vā bhuñjati vā āpattipācittiyā savikāle kālasaññī khādaniyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khādati vā bhuñjati vā āpattipācittiyā yāmakārikaṃ sattāhārakārikaṃ yāvajīvikaṃ āhāraṭṭhāya paṭiggaṇhāti āpattidukkha tassa ajjhohāre ajjhohāre āpattidukkha tassa kāle vikālasaññī āpattidukkha tassa kāle vematiko āpattidukkha tassa kāle kālasaññī anāpatti. Anāpatti yāmakārikaṃ sattāhārakārikaṃ yāvajīvikaṃ satipañcaye paribhuñjati. Ummattakassa adhigāmikassāti. Vikālabhojanasikkhápadaṃ niṭṭhitaṃ sattamaṃ. Sannidhikārakassikkhā. Sādhu, sādhu, sādhu. The next sound from the Vietnam, the Vietnam Bhikkhu Sangha, please. Sādhu, sādhu, sādhu. Sannidhikārakasikkhāpadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmato ānandassa upajjhāyo āyasmā viradāsiso āraññe viharati. So piṇḍāya caritvā sukhākulaṃ ārāmaṃ haritvā sukhāpetvā nikkhipati. Yathāhārena addho hoti, tathā udakena te metvā, te metvā bhuñjati. Cirena gāmaṃ piṇḍāya bhavissati bhikkhu āyasmantaṃ viradāsisaṃ etadavocuṃ: Kissa tvaṃ āvuso cirena gāmaṃ piṇḍāya bhavissatiti. Atha kho āyasmā viradāsiso bhikkhūnaṃ etamatthaṃ ārocesi: Kiṃ pana tvaṃ āvuso sannidhikārakaṃ bhojanaṃ bhuñjasīti. Evamāvusoti. Ye te bhikkhū abhijjhā te ujjhāyanti khīyanti vibhajenti. Kathaṃ hi nāma āyasmā viradāsiso sannidhikārakaṃ bhojanaṃ bhuñjissatiti. Saccaṃ kira tvaṃ viradāsisa sannidhikārakaṃ bhojanaṃ bhuñjasīti. Saccaṃ bhagavāti. Vikālahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma tvaṃ viradāsisa sannidhikārakaṃ bhojanaṃ bhuñjissasi. Netaṃ viradāsisa appasannā va pasādāya. Evañca pana Bhikkhave, imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyanti. Yo panādiyo yādiso bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ ādiṭṭhibbeto bhikkhūti, sannidhikārakaṃ nāma ajjhapattiṃ gahitaṃ aparañcukhāditaṃ hoti. Khādanīyaṃ nāma pañca bhojanāni yāmakālikaṃ sattāhakālikaṃ yāvajīvaṃ ṭhapetvā avasesaṃ khādanīyaṃ nāma bhojanīyaṃ nāma pañca bhojanāni odano kummaso sātumañco maṃsaṃ khādissāmi bhuñjissāmīti paṭiggaṇhāti āpattidukkhatassa accohāre accohāre āpattipācittiyassa sannidhikārake sannidhikārakasaññī khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādāti vā bhuñjāti vā āpattipācittiyassa sannidhikārake vematiko khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādāti vā bhuñjāti vā āpattipācittiyassa sannidhikārake asannidhikārakasaññī khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādāti vā bhuñjāti vā āpattipācittiyassa yāmakālikaṃ sattāhakālikaṃ yāvajīvikaṃ āhāraṇḍāya paṭiggaṇhāti āpattidukkhatassa accohāre accohāre āpattidukkhatassa asannidhikārake anniddhikārakasaññī āpattidukkhatassa asannidhikārake ve khemādiko appaṭirūpatassa asannidhikārake asannidhikārakasaññī anāpatti. Anāpatti yāvakālikaṃ yāvakāle niddānitvā bhuñjāti. Yāmakālikaṃ yāme niddāhitvā bhuñjāti. Sattahakālikaṃ sattahaṃ niddāhitvā bhuñjāti. Yāvajīvikaṃ sattipaccaye paribhuñjāti. Ummattakassa adhikammikassāti sannidhikāraka sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Aṭṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Now the Cambodian side organizer นะ dedication แผ่เมตตา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. So now, I give the mic to our chief organizer that what we are going to do. ណា សូមជួយកម្លាំងរៀបចំកន្លែង So, we need to clear up the space for Pātimokkha recitation. So we need everyone to help clear the table. Then we just sit normally like this, and we gonna add one Dhamma seat, higher seat for the bhikkhu who gonna recite Pātimokkha. ហើយអង្គណាដែលត្រូវសម្ដែងមុនមកនៅណា ណា អូ គ្រូណា ណា លើយើងរៀបកន្លែងតាណាចេះ បាទ ណា Now only you, every monk, please, you keep book. You can take the book, take back to your You can keep the book ណា Okay. And then please keep all the water in your bag, and then you close the table and keep the side. Now please, the Cambodian Bhante, please start helping the take the book back to the tent. The book. សូមជួយប្រមូលសៀវភៅ។